Karbi Students and Youth Council mate thihek pen KSYC asong ahin pen akimi mate kevangji ningkan hini angbong song kejaponji aphan pura pini methang asai hem along maiphu pen kongchunbang abaha kilik padopon. Pini bangso kilik ahut abarim Karbi Student and Youth Council klembang atum ahin pensi maiphu pen kongchunbang abaha kilik padoponlo. Bangso ahut maiphu anghoi apharman kachepatiji along Sanjoy Timung ahin pen alo jokdunlo. Bonta maduta kilik kachepatidun abang kavedet ajok chedan jokplot pensi Sanjoy Timung abang kevangji aningkan ningkan hini apharman KSYC amaiphu chepalongponlo. Halapu kongchunbang anghoi along Jivan Bey pen Bohiram Inghi angbongsi chepateponlo. Bonta angthek kapaklang ahut epak avote pen Jivan Bey chepahaiponsi kongchunbang arpu chepalongdun. Bangso ahut maiphu kimi Sanjoy Timung pen kaningjepon atengke, kevangji apor ahut khei kesung keboi along nelitum KSYC asong penta un-an penke cherap chetodunji. Lapen Karbi Anglong hamphang asong kedo-an pen khei apharman kaiketa kachesong along klemrapetji pusi ningjepon. Dak election kapati nangkok lake nelitum constitution atengsi pati nangkok. Nelitum ingdeng pho pini an ingdeng pho an nangkelelo. Ingdeng pho along nelitum chepate pen vang pen president along ke nelisi thurdunlo. Neli thurdun pen neli along chepatedun abang avepin pen nelisi pini haiponlo. Lapen uncontest pen. Uncontest pen pini nelitum haiponlo. Lasi kevangjilang hamphang asong dopik Karbi Anglong along KSA pen chenglok KFA kadokave atum penta nelitum kam klemponji aphansi nelitum chesikponpo. Mane lapen chesong rapet klem dam rapet pen. Chesong rapet dam rapetpo. Lapen Karbi Anglong kevanglang kesung kedo-an sitame nelitumsi arjapon thepo pusi nelitum chesikponlo. Kilik along kerem kehai kedolo. Laso angbong sitame nelitum KSYC asong la-an sose kepangtangponji aphan kai ateng kai amang klempon pameji pusi kongchunbang kimi Jivan Bey pen ningjepon. Neli along nangche-contest dun alangli Inghi sangho, alangli men Bohiram Inghi, lasi alangliphan ta chorolo, nelitum klem rapet, dam rapetji, labangso akilik nelitum chepate puvoiphit sitame, nelitum kai ateng, kai amang asonsi nelitum labangso asong, nelitum dothip pen Karbi akhei kesung along, kopima along ke nelitum klem rapet, dam rapetji pusi, alangli pen sitame nelitum ning chichot. Longsodar Ingti report, Karbi Anglong Live.